Ua tsis tau vim koj pheej deev ntev ntev. Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv nrog rau ib tsoom phooj ywg Hmoob uas hmov thiab tshua sawv daws. Kuv zoo siab hnub no rov tau los ntsib nej dua nyob rau saum huab saum cua no. Nyob li hnub no los kuv kuj npaj tau ib zaj dab neeg yuav muab coj los piav thiab. Tiam sis zaj dab neeg ntawm no nws tsuas yog tham txog kev sib daj sib deev xwb. Es yog hais tias koj yog ib tug neeg coj lus tus, koj tsis nyiam mloog txog tej lus piav pem hais txog kev sib daj sib deev, sib hlub nyob rau saum txaj saum chaw no, koj ho mus mloog nyob rau zaj tom ntej kuv tsis xav li cas. Tab sis yog koj ho xav hais tias yog ib zaj lus piav pem uas muab coj los mloog laug hnub laug hmo kom hnub hmo tsis txhob ntev ntev xwb no, kuv yaum koj los koom nrog kuv mloog dab neeg mus ib pliag tom ntej no. Zaj ntawm no tuaj ntawm ib tug niam tsev nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no thiab. Es kuv ua koj tsaug ntau ntau os tus niam tsev, hnub no koj tseem sau tau ib zaj dab neeg tuaj rau kuv piav thiab. Txawm hais tias kuv yuav muab piav tom ntej rau tom qab thiab piav tsis txhij tsis ntxaws los thov koj zam lub txim rau kuv thiab. Zaj ntawm no tus niam tsev no nws hais tias, kuv tus txiv yog ib tug me nyuam tub hlob nyob rau hauv niam pog lawv lub neej. Thaum ntawd los lawv kuj tseem muaj pog koob yawg koob thiab. Kuv tus txiv nws yog ib tug txiv, nws yog ib tug me nyuam tub uas mloog mloog lus thiab nquag nquag kawg li. Ces puag thaum nws tseem me ntawd ces niam pog los kuj tseem yug yug cov yau nyob rau tom qab thiab. Yog li ntawd ces nws thiaj li tsis tau xub ntiag lawm, nws thiaj li ho mus nrog niam pog koob thiab yawg koob nkawd pw. Txij li thaum nws loj tsawm tsawv ntawd los nws txawj mus liaj mus teb, ces nws yeej ua nws pog koob luag mus liaj mus teb mus muab nra de zaub noj zaub npua. Tab sis pog koob mas yog ib tug pog Hmoob uas txawj txawj muab tshuaj ntsuab tas zog. Vim yog txheej neeg nyob rau ntau xyoo dhau los ntawd ces lawv yeej tsis tshua mus yuav tshuaj noj nyob rau hauv tej niag tsev kho mob li. Lawv muaj mob plab dias hau ces lawv tsuas yog sau tshuaj ntsuab los tsoo qhwv los rhaub haus. Ces nyob rau lub sij hawm thaum ntawd ces tej pej xeem kwv tij nyob rau hauv zej zog hauv lawv muaj mob muaj nkeeg los lawv yeej tuaj ham lawv peb pog koob no. Ces nws yeej sau nws tej niag tshuaj ntsuab ntawd coj mus siv rau tej pej xeem zej zog hauv. Ces thaum uas kuv tus txiv loj tsawv ntawd lawm es ua tau pog luag mus rau tom tej teb ces pog koob ces mus ke mus kev yeej ke qhia tshuaj rau kuv tus txiv li. Yeej mus lob tej niag nroj qeeb ke qaum kev mas yeej hais rau kuv tus txiv hais tias kom kuv tus txiv kav tsij kawm tshuaj. Nws los laus lawm nyob tsam ib hnub twg es dua nws lawm es tsis paub tshuaj los siv rau tej xeeb leej xeeb ntxwv nyob rau tom qab no. Mas nws yeej piav rau kuv tus txiv hais tias tsob nroj no nws zoo yam mob no, ho tsob nroj tom ntej nws ho zoo yam mob tod lawm thiab. Thaum nkawd mus lob ib fij nra rau saum lub kawm lawm los niam pog koob mas tseem luag tej niag, tseem nqa tej niag tsua tshuaj. Nws lob puas tsav puas yam tshuaj rau ntawm nws lub xub ntiag. Nws hais rau kuv tus txiv hais tias lam lob coj mus cia, tsam nyob tej thaum tej kwv tij zej zog tej lawv ho xav siv ces yus thiaj li tau nthos nkawd nkaus ntawm tej xwb, es yus thiaj li tsis tau laj laj mus nrhiav nyob rau tom tej hav zoov. Ces tus pog koob thiab yawg koob nkawd yeej hlub hlub kuv tus txiv tas zog li. Pog koob nws yeej qhia nws cov tshuaj ua ntu zus rau kuv tus txiv los rau tom qab no. Tiam sis thaum nws loj tsawv tuaj es nws txawj mus kawm ntaub kawm ntawv lawm ces nws yog ib tug me nyuam tub thiab tej niag tshuaj ntawd los nws tsis tau muaj chaw siv dab tsi. Ces yam nco tau los nws kuj ho nco thiab, yam tsis nco tau los nws cia li tsis quav ntsej tsis nco txog li lawm. Tiam sis muaj ib tsob tshuaj uas nws pog hais nco ntsoov rau nws hais tias tsob tshuaj ntawd mas nws kom nws yuav tsum nco ntsoov cia, tsam nyob nyob tej thaum yus loj tiav txiv loj tiav hluas tuaj lawm es yus ho muaj chaw siv, thiab tsis tag li ntawd los tsam pog los laus lawm, yuav yog pog nrog nws nyob es pog mam li sau. Tiam sis yog muaj ib hnub twg es pog tau ncaim nws lawm ces kom nws nco tsob tshuaj ntawd es nws thiaj li tau siv mus rau nws lub neej yav tom ntej. Tsob tshuaj ntawd pog hais rau nws hais tias yog ib tsob tshuaj pab rau txiv neej, thaum txiv neej tsis muaj zog los yog qaug qaug zog lawm. Tab sis nws kuj tsis noog rau nws pog hais tias pab rau lub zog kom muaj zog xwb los yog nws pab tau dab tsi zoo ntxiv thiab. Dhau ntawd los tau ob peb xyoos tom qab xwb ces pog los laus thiab pog muaj mob ces pog cia li tau tag lub neej txoj sia mus lawm. Thiab txheej neeg nyob rau thaum ntawd los lawv twb loj loj lawm lawv mam li kawm ntawv. Ces thaum kuv tus txiv no nws nyuam qhuav kawm ntawv txog hoob plaub hoob tsib xwb ces nws twb tiav kiag ib tug hluas nraug lawm. Thaum ntawd mas nws yeej muaj thaj tsam li ntawm 15 16 xyoo ntawd lawm. Ho hais txog ntawm kuv ces nyuam qhuav yog ib tug me nyuam ntxhais nyuam qhuav muaj 14 xyoo xwb, tab sis kuv yeej yog ib tug neeg uas tsis kawm ntawv li. Ces txawm muaj ib xyoos txog rau thaum lub niag caij noj tsiab peb caug, ces kuv tus txiv thiab nws kuj yaum tau ob peb pab ob peb tug phooj ywg nrog nws lawv tuaj ua si nyob tim peb lub zos. Thaum nws tuaj pom kuv los nws kuj ho nyiam kuv thiab. Thaum ntawd los kuv tus txiv tiav kiag ib tug me nyuam hluas nraug ces nws yeej ib tug neeg uas zoo nraug tas zog li. Ntsia tag nrho ib pab mus uas lawv tuaj ua ke ntawd ces kuv tus txiv yeej yog tus zoo nraug tshaj plaws lawm. Kuv yeej xav, thaum kuv nyuam qhuav pom ua ntej ntawd mas kuv yeej xav hais tias xyov nws puas kam tham kuv. Tiam sis lawv tuaj pov pov poj ua si ib chim ces kuv tus txiv no ho cia li los tham ncaj kuv thiab. Tsis paub hais li cas xyov cas txheej neeg thaum ntawd ho yuav mus ntshaw hluas nraug thaum hnub nyoog tseem me me. Kuv nyuam qhuav muaj 14 xyoo xwb los kuv mas niam nyiam nyiam kuv tus txiv no tas zaj tas zog li. Ces txij li thaum kuv tus txiv nws tuaj pom kuv thiab dhau ntawd los ces wb cia li sib tham ua nkauj ua nraug los rau yav tom qab no. Thaum nws pom kuv ntawd lawm ces ib ob vas thiv no nws yuav tsum tuaj kom txog ib zaug. Ho kuv los yeej nyiam nyiam nws ib yam thiab ces txawm tias yuav muaj Hmoob lwm leej lwm tus tuaj nrog kuv tham los kuv yeej tsis kam tham li. Kuv yeej hais tias kuv muaj kuv tus hluas nraug zoo zoo nraug ntawd lawm ces kuv yeej tsis kam tham tej Hmoob li mas kuv tsuas tham nws tib leeg nkaus thiab xwb. Wb kuj ua ua nkauj ua nraug los tau muaj ib lub nyuag xyoos ntau rau tom qab no xwb. Ces kuv tus txiv hais rau kuv tias kuv puas tau kam yuav txiv. Kuv hais rau nws hais tias kuv twb tsis kawm ntawv es yog hais tias muaj tus yuav ces kuv kuj yuav thiab xwb. Ho hais txog ntawm kuv tus txiv ces nws tseem kawm ntawv os, tab sis nws nyuam qhuav kawm nyob rau hoob rau xwb. Ces nws hais rau kuv tias yog kuv kam yuav ces nws tsis kawm ntawv lawm. Nws twb loj loj lawm thiab tej niag ntawv ntawd los kawm xyov puas tau no ua. Es kav tsij yuav poj niam yus ntxov los pib yus lub neej ntshe yus lub neej twb ntxov zoo. Thiab nws tseem hais ntxiv rau kuv tias txij li nws tuaj tham kuv thiab nws tau paub kuv los ces nws lam kawm ntawv xwb, nws twb kawm tsis tau ntawv li lawm. Kuv thiaj li hais rau nws tias yog koj tsis kam, yog koj kawm tsis tau ntawv lawm los wb yuav kuj yuav. Thaum ntawd mas kuv yeej nyiam nyiam kuv tus niag txiv ntawd tas zog thiab, tab sis kuv cav ho tsis kam nrog nws mus thiab, kuv tseem kom nws mus coj nws ob tug kwv tij tuaj coj kuv es peb mam li mus. Tau hmo tom qab nws thiaj rov qab mus tos tau nws ob tug kwv tij tuaj yuav kuv, ces txij li ntawd los wb txawm sib yuav ua niam txiv lawm. Thaum wb los mus nyob ua ke, wb kuj txawj sib hlub sib coj xws li lub teb lub chaw thiab. Yus los yeej zoo siab hlo hais tias yus tau tus yus nyiam thiab tus yus ntshaw ntshaw lawm. Yus yeej tsis khuv xim txog yus txoj niag kev hluas hlo li. Ces thaum wb sib tau ntawd lawm es muab tshoob muab kos noj tag wb niaj hnub ua ke mus ua liaj ua teb, mas nws yeej qhia qhia rau kuv hais tias nws pog koob mas yog ib tug pog uas txawj txawj muab tshuaj thiab. Thaum uas nws tseem me me ntawd mas pog hlub hlub nws thiab pog mas niam qhia puas tsav puas yam tshuaj rau nws. Muaj tej tsob uas nws nco tau mas nws kuj tseem piav piav qhia rau yus thiab os. Tiam sis pom tej tsob nws tseem paub tsob tshuaj tiam sis nws ho tsis nco txog yam uas yuav kho tus mob lawm. Ces nws yeej piav txog nws pog koob no rau kuv tas li, tiam sis kuv hais rau nws hais tias tej niag tshuaj ntsuab ko es nyob los rau ntau xyoo tom qab no nim yuav muaj muaj leej twg siv li lawm. Es yus pheej yuav muab yus lub paj hlwb coj mus khaws tej niag tshuaj ntsuab koj coj los siv ua dab tsi? Nim no es tej hoo maum lawv twb ua zoo li zoo tej niag tsev tshuaj nyob rau pem tej mas tshuaj ntau li ntau. Muaj mob plab dias hau xwb khiav khiav mus lawv xav ib ob nyuag koob tshuaj xwb twb zoo lawm. Es tseem yuav los mus kawm tej tshuaj ntsuab ko, es tseem yuav los mus sau nyob rau tom tej hav zoov, es thaum twg mam li los ua rau tus mob, es tus mob mam li zoo. Thaum nws qhia qhia kuv los kuv nco tsis tau nws tej tshuaj, ces tom qab no ces nws cia li ho tsis qhia lawm. Dhau ntawd los wb twb ua niam txiv nyob, wb twb yug muaj me tub me nyuam muaj plaub tsib leeg. Wb twb los sib yuav tau muaj 10 xyoo 11 xyoos thaj tsam ntawd. Ua ntej uas dhau los ntawd mas peb yeej ua liaj ua teb, ua teb mov noj, cog pob kws pub qaib pub npua xwb. Tab sis los txog rau thaum wb sib yuav tau ntau ntau xyoo ntawd ces kuv tus txiv hais rau kuv hais tias, yog wb pheej ua li ntawd xwb wb tej me nyuam los loj zuj zus tuaj, tsam wb tsis tau nyiaj txhawb rau lawv mus kawm ntaub kawm ntawv, vim yog lawv txheej neeg niam no lawv tsis ruam li wb lawm. Lawv yuav tau kawm ntaub kawm ntawv kom lawv xws li lub teb lub chaw. Ces cia wb ho pauv tswv yim los mus ua rau lwm yam, wb lam ua ib qho mov me me kom tau mov noj xwb. Es wb ho los mus ua tshav nyuj, wb ho los mus yug nyuj yug twm. Thaum kuv tus txiv nws ho hais tau li ntawd rau kuv los vim yog lub sij hawm uas thaum nws hais ntawd ces wb twb tawm tsev lawm, ces wb nyob wb lawm xwb, ces nws thiaj li hais tias thaum yus ua yus ib lub neej lawm, yus yuav tau ua raws li yus txoj kev xav, es seb yus lub neej puas mus caum cuag luag. Thaum kuv tus txiv nws hais li ntawd rau kuv ces kuv los kuj pom zoo li qhov nws hais thiab. Ces wb thiaj li nce tuaj mus xov tau ib lub tshav nyuj nyob rau puag pem roob lawm. Wb kuj coj wb cov niag nyuj coj mus tso rau pem. Ces nyob rau nram zos no ces wb tsuas yog ua ib thaj niag teb ua mov noj nkaus lawm xwb, lwm yam ces wb yeej tsis ua li lawm. Ces kuv tus txiv no nws los nrog kuv ua li ob hnub peb hnub teb ntawd xwb ces nws yuav tau mus xyuas tsiaj nyob rau ib hnub. Ces txawm muaj ib zaug nws mus xyuas tsiaj nyob rau pem roob pem ces nws txawm mus pom nws pog tsob tshuaj uas pog thaum me me ntawd es nws pog qhia rau nws hais tias tsob tshuaj ntawd yog ib tsob tshuaj uas pab rau txiv neej thaum txiv neej tsis muaj zog. Thiab nws pog yeej hais rau nws hais tias kom tsob tshuaj ntawd mas nws yuav tsum nco ntsoov. Ces thaum nws mus pom thiab nws mus saib saib tsob tshuaj ntawd ces yog tsob uas thaum ub nws pog qhia rau nws. Nws thiaj li muab nws rab riam coj los txiav tau muaj ob peb yag pov rau hauv nws lub hnab thiab ev los tsev lawm. Thaum nws ev los txog tsev los nws yeej tsis qhia kuv li thiab os. Ho nws cov tshuaj ntawd los nws yeej tsis khaws li thiab, nyob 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 hauv nws lub qab hnab twb tau muaj plaub tsib hnub rau tom qab no. Ces xyov nws rov qab mus tshawb dab tsi, nws mam li ho rov qab mus tshawb pom nws cov tshuaj ntawd. Ces nws mam li khaws nws cov tshuaj thiab nws mam hais rau kuv hais tias cov tshuaj no es kuv txiav pem roob los na. Thaum kuv tseem me mas pog qhia rau kuv hais tias yog tshuaj muaj zog no. Kuv kuj tig mus ntsia ntsia xwb kuv kuj tsis teb li cas rau nws thiab. Ces txawm tawm nyob rau tag kis tom qab ces nws txawm hais tias cov niag tshuaj ntawd es thaum ub mas kuv pog Koob hais rau kuv hais tias yog tib co tshuaj pab rau txiv neej xwb no. Sim ho muab ib qho rhaub haus seb nws ho qab li cas. Kuv thiaj li tig mus nug nws hais tias es yog tshuaj dab tsi es koj ho yuav muab rhaub haus no. Nws teb rau kuv hais tias xyov, pog Koob qhia rau kuv mas hais tias yog tsob niag tshuaj cuab txiv neej zog. Thaum uas qaug qaug zog lawm ces rhaub haus ces muaj zog tuaj. Yus yeej tsis tau laus thiab tsis tau qaug zog npaum cas thiab tab sis mas khawb tau los lawm es lam muab rhaub haus. Ces thaum ntawd nws rhaub tau thawj laj kaub ntawd haus tag los kuj tsis pom ua cas thiab. Dhau los rau laj kaub thib ob thib peb ntawd ces yus ntsia nws yog yus tus txiv ces zoo nkaus li nws tseem coj txawv hlo lawm. Nruab hnub mas nws kuj nyob nws li thiab, tab sis tawm rau hmo ntuj mas zoo nkaus li nws ua tau tau txiv tas zog li. Thaum kuv pom tau hais tias kuv tus txiv no zoo nkaus li nws txawv txawv lawm ces kuv thiaj hais rau nws hais tias, Thaum, cas zoo nkaus li koj cov tshuaj uas koj haus ntawm ko zoo nkaus li nws haib haib yom. Zoo nkaus li ib ntus no koj muaj muaj zog tuaj lawm sub. Rau qhov hais tias ib txwm thaum koj tseem hluas hluas los koj twb tsis tau muaj zog dua npaum ntawd li ne. Thaum ntawd mas kuv tsuas hais li ntawd rau nws xwb, kuv yeej tsis tau cem nws thiab. Ces zoo nkaus li ua rau nws haj yam zoo siab tuaj. Ces nws txawm rau rau siab rhaub nws pog cov tshuaj ntawd coj los haus rau tom qab no. Ces txawm cia li ua rau nws muaj muaj zog tas zog li lawm lauj. Nyob rau yav hmo ntuj ces nws tus noov ces yeej tawv li tawv tsa nqug ib hmos ib hmos. Thaum ntawd ces zoo nkaus li nws cia li tsaug tsis tau zog li lawm. Ces yus twb yog nws tus poj niam kiag los nws mas yeej muab yus ua ib hmos ib hmos li los yeej tsis tau zoo pw, tsis zoo tsaug ib qho zog li. Nws ua npaum ntawd los nws hais tias yeej tsis tau zoo nws siab li. Nws ua ib teg twg mas nws ua txog 1 xuab moos tawm mus rau 2 xuab moos. Nws ces yeej sib zog npaum nkaus li aub khawb nas. Xuas tes lij los lij, tsau los tsau npaum, ho nws tus noov los yeej lij lias rau hauv yus tej chaw mos hauv. Sij hawm uas nws muab yus ua ntawd mas nws mas yeej sib zog xoom tshaj plaws li, ua rau yus mas yeej ua pa mas ntsawg hlob ntsawg yau. Ho hnov ntawm nws lub pob tais los tsoo rau yus lub ntawd mas tsuas hnov nphij nphij phooj phooj xwb. Ua ib zaug mas ua txog tsheej xuab moos mas zoo nkaus li nws cov niag nab xwab ntawd mam li tawm. Thaum tawm tag los ces nws lub zog ntaug zoj tib nyuag pliag xwb. Ces koj cev tes mus xuas tsawg lwm los nws tus noov ntawd ces zoo nkaus li yeej tsis txawj tuag tsis txawj muag li. Thaum twg los yeej tib tug niag tawv tawv ntseg ntsees cia. Ces nws tsuas so zoj li 10 tawm nas this ntawd xwb ces nws twb ho rov sawv tsees los ua npaum qub lawm. Hmo ntuj mas nws ua ib hmos ib hmos rau yus npaum li ntawd lawm. Xav hais tias nruab hnub ntshe nws yuav nyob nws twj ywm. Nruab hnub mas koj ntsia nws mas nws mas hnav lub ris mas nws tus noov ces yeej tawv tawv mas chom cees yeej kwv hlo nws tej niag ris uas ris mas nruj nreem tuaj li. Thaum no muaj tej me nyuam nyob ua pawg ua lug lawm thiab nws los tsis zoo li cas rau yus thiab. Ces nws yeej nyob nyob tej tsam mas hlo tej niag zaj. Koj ntsia ntsia nws ib chim mas nws mas tshee tej niag zaj xaus nkaus. Ho nws ua kaus hniav mas tom nkij nkij nkawj nkawj li. Yog yus tus txiv yus ib txwm yuav los nws yeej tsis tau zoo dua li ntawd. Sij hawm uas nws zoo li ntawd yus yeej paub hais tias ntshe nws tus noov tawv dhau lawm es nws tsis pom qab nyob. Thaum no kuv yeej ntseeg tau kuv tus kheej lawm hais tias kuv yog ib tug poj niam laus lawm, kuv yeej tu tu tej me tub me nyuam los dua. Kuv qhov chaw mos ntawd los nws tsis yog ib qhov chaw ceev ceev zawm zaws lawm. Yog hais tias tseem nyob li thaum hluas es yog nws ua npaum li ntawd mas xyov yus ua puas tau neeg nyob. Tiam sis twb los txog rau thaum yus laus no, es yus cev nqaij daim tawv yus tej niag chaw mos hauv los nws yeej laus tas lawm. Tiam sis thaum nws ua heev dhau lawm ces ua rau kuv cia li nyiaj tsis taus li. Yus tej me paum tej me chaw mos mas yeej mob kub lug. Yus cev kiag tes mus xuas mas yeej tib lub niag o o pav npawv. Thaum ntawd ces kuv hais rau kuv tus txiv hais tias, ua poj koob qhia cov tshuaj cuab zog rau nws es nws ho puas tau kawm cov tshuaj ua kom thim. Los nws hais tias nws tsis paub hais tias poj koob cov tshuaj ntshe yog hom tshuaj ua kom txiv neej qau tawv, thiab thaum me me ntawd ces yeej tsis tau noog pog txog li, hais tias ua thaum tawv lawm es ho puas muaj ib yam tshuaj uas yuav ua kom thim rov qab thiab. Ces thaum ntawd wb ob niam txiv no ua tsis tau li cas rau kuv tus txiv li lauj. Kuv hais rau kuv tus txiv hais tias nws sib zog thiab mob kuv dhau lawm, ces thov kom nws ho phob nws tus kheej thiab, nws uv nws tus kheej ib txhia. Los nws tseem teb rau kuv hais tias hauv nws lub siab mas nws tseem xav kom muaj ob tug peb tug poj niam nyob rau ntawd, es cia nws ua kom kawg nkaus nws lub zog mas nws thiaj li zoo siab. Qhov uas nws nrog nws tus poj niam pw li ntawd ces twb yog nws cheem nws tus kheej dhau lawm. Yog hais tias tseem kom nws cheem nws tus kheej tshaj qhov ntawd thiab ces ntshe nws yuav huam yuaj li, vim yog nws twb ua npaum ntawd lawm los yeej tsis zoo nws siab. Ces thaum no wb ua tsis tau li cas rau kuv tus txiv, kuv thiaj li xav hais tias maj mam ua siab ntev thiab maj mam uv nws. Tej zaum yog nws mus haus txhaum rau cov tshuaj ntawd lawm thiaj li ua rau nws muaj zog npaum ntawd. Yav tag dhau los wb twb ua neej los tau kaum tawm xyoo, nws twb coj li tej txiv neej tej zej zog thiab xwb. Cia kuv rub kuv lub siab ntev ib ntus seb nws cov tshuaj ntawd puas yaj rov qab, es seb nws puas rov qab los ua tau kuv ib tug txiv tha maj dam ib yam li yav tag dhau los ntawd. Tab sis thaum kuv uv nws los tau muaj ib lub hlis ntau rau tom qab no, ces ua rau kuv ces yuag tag li lawm, sab kuv tshaj plaws. Kuv cia li noj tsis tau mov zuj zus. Thaum ntawd ces kuv cia li tig npau taws thiab tig ntxub nws. Kuv tau hais rau nws ntau zaus thiab kuv yeej txhob txwm hais hem rau nws hais tias yog tias nws ua npaum ntawd ces kuv nrog tsis tau nws nyob lawm. Kuv yuav khiav mus ua laj leej kom nws tsis muaj poj niam nrog nws pw. Los nws yeej ua tib zoo thov kuv hais tias kom kuv nrog nws nyob nrog nws pw. Yog hais tias nyob es kuv tseem khiav lawm es tsis muaj leej twg nrog nws nyob, es tsis muaj ib yam dab tsi yuav coj los pab hlob nws tus noov ntawd ces ntshe nws ua tsis tau neeg li. Thaum ntawd ces kuv xav xav rau tej niag me tub me nyuam los kuv kuj hlub hlub lawv thiab. Tab sis yog hais tias kuv tseem nrog nws ua niam txiv txuas mus ntxiv ntshe tsam nyob nyob ib hnub twg es kuv cia li tuag, vim yog kuv ua tsis tau niam txiv nrog nws li lawm. Nws sib zog dhau lawm kuv tej chaw mos ces yeej mob npaum nkaus kub hnyiab. Thaum ntawd kuv muab xav tau muaj ob hnub peb hnub ces kuv thiaj li txiav txim siab mus hais rau wb niag txiv ntxawm. Nws yeej yog ib lo lus uas txaj muag tshaj plaws li, yeej tsis tsim nyog yus yuav muab coj mus piav rau tej niam tej txiv mloog. Xav npaum li cas los tsis muaj txoj hau kev tawm ces kuv thiaj li mus hais rau txiv ntxawm hais tias kom txiv ntxawm ho pab hais kuv tus txiv thiab, kuv tus txiv mas nws ua tau txiv dhau lawm. Yog tias nws tsis cheem nws tus kheej thiab ces tej zaum kuv ua tsis tau neej nrog nws lawm, kuv yuav khiav mus ua loj leej. Thaum no txiv ntxawm thiaj li noog rau kuv hais tias ua kuv tus txiv nws niam ua tau txiv npaum li cas diam. Ib txwm wb twb sib yuav los puag thaum hluas hluas ua cas ho tsis hnov kuv hais. Nim no kuv tus txiv es nws twb muaj hnub nyoog laus tag, thiab kuv los twb yog ib tug poj niam laus lawm, es yog vim li cas kuv thiaj li tseem nrog tsis tau kuv tus txiv ua niam txiv thiab? Kuv thiaj li muab tej teeb meem uas kuv tus txiv wb ua los mus dhau ntawd piav rau tus txiv ntxawm no. Thiab kuv hais ntxiv rau txiv ntxawm hais tias thaum xub ntej ntawd yog nws mus xyuas nyuj es nws mus khawb tau ib tsob tshuaj ntsuab coj los haus, tom qab ces thiaj li ua rau nws muaj muaj zog thiab ua tau txiv npaum li ntawd lawm. Thaum txiv ntxawm hnov tag li ntawd ces txiv ntxawm yeej tsis tig los hais wb, tsis tig los ntuas wb li. Txiv ntxawm mas nim zoo zoo siab thiab tseem noog ntxiv hais tias ua cov tshuaj ntawd puas tshuav lawm. Txiv ntxawm los kuj tseem xav tau thiab, yog hais tias pov khawv npaum li ntawd ces txawm yog leej twg los yeej ntshaw. Thaum kuv pom kuv txiv ntxawm nws luag luag tag thiab nws hais li ntawd rau wb xwb, nws yeej tsis hais dab tsi ntxiv li. Ua rau kuv mas txaj txaj muag tas zaj tas zog li, ces kuv cia li sawv twj ywm khiav rov qab los tsev. Thaum ntawd ces kuv coj los xav tau ob hnub, yuav coj mus hais rau niam tais yawm txiv los nws yog ib lo lus uas txaj txaj muag thiab tsis tsim nyog yuav muab nws coj mus rhuav. Kuv thiaj li txiav txim siab los sau tau kuv ob ce khaub ncaws, thiab kuv yeej tsis qhia rau kuv tus txiv no hais tias kuv yuav khiav mus ua loj leej li. Vim yog kuv twb hem nws muaj ib ob zaug dag rau nws hais tias kuv yuav khiav mus ua loj leej, ces kuv hais thaum twg ces nws thov lo lus thaum ntawd xwb. Ces zaum no kuv paub tias yog kuv hais los ntshe nws tseem yuav thov npaum qub thiab. Ces tag kis ntawd kuv thiaj li hais rau kuv tus txiv hais tias tus me nyuam los tsis tshua xis neej thiab, es kom nws ua ntej mus rau tom teb tso, kuv nrhiav zaub nrhiav mov rau me nyuam noj, kuv mam li coj me nyuam lawv qab tuaj. Kuv tus txiv kuj ua li ntawd thiab, nws kuj noj mov ces nws ua ntej lawm. Tab sis hnub ntawd kuv yeej muaj paub maim hais tias kuv yuav khiav ntawm kuv tus txiv mus. Thaum kuv ua zaub ua mov rau kuv cov me nyuam noj tag ces kuv thiaj li cev tau nyiaj, lawv muaj ib leeg ob peb phav nyiaj. Thiab kuv plhws plhws kuv cov me nyuam ib tug dhau ib tug xwb ces kuv kuj tu tau kuv ob ce khaub ncaws. Kuv ntshai tsam kuv tu ntau los nws ho yuav txhoov xaim kuv thiab ces kuv thiaj li tu tau ob ce tshiab xwb. Nyob rau hauv peb lub zos hauv los kev tsheb uas tsheb khiaus ces lawv yeej niaj hnub khiav lawm, cov tsheb xa neeg mus los. Kuv thiaj li muab ob ce khaub ncaws pov rau hauv lub kawm thiab kuv hais rau cov me nyuam hais tias kom lawv nyob es lawv zov tsev, kuv mus tom teb ib chim kuv los. Thaum no mas niam pog txiv yawg kwv tij los kuv yeej tsis qhia. Kuv niam kuv txiv yug kuv kiag uas yog cov neej tsa dab laug ntawd los kuv yeej tsis pub lawv paub li thiab. Kuv ev kuv lub kawm mus txog tom kev ces kuv cia li muab kuv lub kawm pov rau nram qab ke lawm. Kuv nqa kuv ob ce khaub ncaws mus zaum nyob rau ntawm ntug kev los, ntawm ntug kev ces tsheb los kuv cia li ho nce tsheb tuaj mus nyob khiav tuaj mus nkaum nyob rau nram nroog. Kuv tuaj lawm ces kuv yeej tsis quav ntsej txog tom qab li. Kuv tsis paub hais tias lub sij hawm uas kuv khiav tuaj mus nkaum ntawd uas kuv tus txiv thiab cov kwv cov tij cov niam tais yawm txiv dab laug lawv ho puas yuav nrhiav kuv nyob rau tom qab. Ces thaum kuv mus ntawd los kuv yeej npaj tsis tau nyiaj ntau thiab. Kuv tuaj mus nyob tau ib lub hlis xwb ces kuv tsis muaj nyiaj siv lawm. Kuv thiaj li mus zeem tau ib co phooj ywg, yog phooj ywg poj niam thiab. Lawv ib tug nyob ib qho tuaj thiab tiam sis lawv tuaj mus ua hauj lwm rau hauv lub niag tsev, rau hauv lub niag lab ua zaub mov noj, lawv tuaj mus ntxuav tais ntxuav diav ces kuv thiaj li thov thov lawv hais tias kom lawv coj kuv mus seb tus tswv tsev ntawd nws puas kam yuav kuv nrog lawv ntxuav tais ntxuav diav es kom kuv ho tau me me nyiaj los siv yug kuv tus kheej. Thaum no ces kuv thiaj li caum kuv cov phooj ywg ntawd mus hais los tus tswv taj laj hauv nws kuj kam thiab. Kuv thiaj li mus nrog lawv ua zog ntxuav tais ntxuav diav, txawm hais tias tsis tau nyiaj ntau ntau los kav liam, tsuav txaus rau kuv yug kuv txoj sia kom tsis txhob tuag xwb. Thaum no kuv tuaj mus nyob tau peb lub hlis rau hauv nroog loj. Kuv thiaj li ntseeg tau kuv tus kheej hais tias kuv tau chaw nyob thiab kuv xav nyob lawm. Thaum ntawd ces kuv kuj khwv tau nyiaj me me lawm thiab ces kuv yuav txiav txim siab rov qab los ua daim ntawv nrauj kuv tus txiv, thiab mus hais kom nws nyob rau tom qab es nws ho pom qab nrhiav tus tshiab. Thaum kuv nce tsheb rov qab los mus txog rau pem kuv tus txiv niam pog txiv yawg lawv lub zos, lawv rov qab pom kuv xwb mas ua rau lawv chim chim thiab lawv ntxub ntxub kuv tas zog li lawm. Niam pog lawv mas lawv hais rau kuv hais tias yog kuv tub tub nkeeg ua liaj ua teb es kuv khiav tuaj mus nkaum tuaj mus ua me cab ua niam ntiav nyob rau nram nroog, thiab lawv los yeej tsis pub lawv tus tub yuav kuv li lawm. Ho kuv tus txiv los nws yeej hais rau kuv hais tias kuv tuaj lawm ntev ntev es nws twb tos tos kuv, nws txias siab tag lawm. Txawm hais tias nws yuav kuv los xyov nws puas muaj pluaj siab hlub kuv txuas ntxiv. Thaum ntawd ces kuv thiaj li rov qab los mus hais rau kuv niam tais dab laug lawv hais tias kuv rov qab los mus ua daim ntawv nrauj kuv tus txiv. Tiam sis kuv yeej tsis qhia qhov tseeb hais tias yog vim li cas kuv thiaj li khiav mas ua rau kuv tej niam tais tej dab laug niam dab laug los yog tej kwv tej tij mas lawv mas cem cem kuv tas siab nrho. Thaum no mas kuv yeej xav hais tias kuv los ua daim ntawv nrauj tag xwb ces kuv yuav rov qab mus nrog niam tais dab laug lawv nyob. Tab sis thaum kuv los es kuv hnov lawv cem cem ces kuv ua ib siab tsam kuv ho rov mus nrog lawv nyob es ho rov qab mus ua rau lawv puas koob puas npe. Tsis tag li ntawd los kuv tuaj mus nyob nyob rau nram nroog kuv twb muaj chaw nyob lawm. Ces thaum uas wb ua daim ntawv sib nrauj nias tes tag ces kuv txiav txim siab rov qab tuaj mus nyob rau nram nroog loj. Thaum kuv tuaj mus nyob tau ob lub hlis rau nrad xwb ces nyob nyob muaj ib hnub kuv tus txiv thiaj li tuaj tshwm. Nws tuaj nrog kuv tham tham thiab nws tuaj hais rau kuv hais tias kuv es twb nrog tsis tau kuv tus txiv ua niam txiv, es kuv tseem tuaj mus ua poj laib nyob rau nram tej nroog loj, es tej txiv neej lawv mas coob coob pua pua phav phav leej xwb es kuv ho yuav puas ua yuav tau. Mas ntshe yog nws chim chim siab mas nws tuaj hais tag nrho nws txoj kev chim rau kuv. Nws niam hais rau kuv hais tias kuv tuaj es kuv pom tsawg rab tsawg tus, ua lawv li puas loj puas ntev, lawv puas txawj ua li nws, lawv puas ua nrawm li nws, thiab lawv puas txawj ua ntau thaj npaum li kuv tus txiv ua. Thaum kuv tseem yuav kuv tus txiv no es ib hmos mas nws mam ua kawg nws lub siab lub ntsws, ua tsawg thaj los nws yeej ua tau tag, ua thaj aub thaj nyuj thaj twm thaj npua tej los nws yeej txawj tag li. Thaum nws muab kuv cem cem txaus kuv thiaj li ua tib zoo teb rau nws hais tias twb yog koj txawj ua ntau thaj dhau lawm kuv yuav tsis tau koj, kuv thiaj li txiav txim siab tuaj nyob ib leeg. Kuv tuaj nyob ib leeg los kuv yeej tsis tau ua poj laib, ua poj laib poj lees. Tuaj nyob txog tav ntuj no los kuv tsis tau nrog ib tug txiv neej pw. Kuv paub zoo hais tias txiv neej ces ntshe muaj zog tsis tshaj koj lawm. Yog hais tias kuv tseem nrog lwm tus pw thiab tsam lawv tseem muaj zog ib yam koj los yog muaj zog tshaj koj ntxiv thiab. Es yog hais tias koj tuaj ntsib kuv es koj tham tag koj cov lus uas koj yuav tuaj tham lawm es koj ua ib siab rov qab mus zov wb cov me nyuam, thiab koj mam li mus nrhiav ib tug uas los nrog koj nyob los nrog koj ua niam txiv txuas mus ntxiv. Ces zaum ntawd kuv kuj mus yuav tau kuv cov niag txiv tub lawv ib leeg ib ce khaub ncaws. Thaum nws muab kuv cem cem txaus los kuv tsis cem nws, kuv hais lus zoo zoo rau nws xwb. Thaum ntawd ces kuv thiaj li coj nws xa rov qab los mus tsev, nws kuj quaj quaj rau kuv thiab. Ces txij li zaum uas nws nce tsheb hlo los ntawd lawm ces wb cia li tsis tau sib ntsib los rau yav tom qab no li. Ces tus niam tsev zaj dab neeg ntawm no kuv muab hais coj los xaus tso tseg txij li no xwb. Es peb mam li sib ntsib nyob rau zaj tshiab tom ntej, sawv daws nyob zoo.